أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إياه نعبد وإياه نستعين. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، سيد رسول رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار، عدد نعم الله وإفضاله. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita pada pagi hari ini sama-sama diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sama-sama dapat kembali muzakarah di majelis kita yang mubarakah ini. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه وحشرنا في زمرته في الدارين آمين. الباب الثالث عشر في فضيلة الصوم. Ialah bab yang ke-13 adalah isinya tentang keutamaan berpuasa. Jadi jar sidin ini masih menguraikan isi-isi bab yang 40 di dalam kitab Tanqihul Qaul ini. Di dalam bab yang ke-13 nanti jar sidin isinya adalah tentang keutamaan berpuasa. وعن الحسن، عن أبي هريرة رضي الله عنه، dari Sayyidina Hasan dan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu. قال، ia berkata, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, الصيام جنة من النار. Puasa itu adalah benteng daripada api neraka. Jadi berpuasa itu benteng. Bila benteng itu artinya melindungi daripada api neraka. Neraka ini yang dimaksud seperti pembacaan kita kemarin, neraka ini dua macam, neraka dunia dan neraka akhirat. Neraka akhirat, neraka yang sebenarnya, neraka dunia ini neraka yang sementara, tapi adalah juga menyakitkan bagi kita. Yang namanya neraka itu sesuatu yang kita benci. Termasuk neraka dunia ini adalah sesuatu yang membuat kita itu sedih, gelisah, tidak senang, sakit hati, kada kakaruan rasa. Seperti misalnya penyakit, itu neraka jua namanya. Selalu ditimpa penyakit, belum sembuh penyakit nang satu, datang penyakit nang sabuting. Belum datang musibah ini, belum selesai datang musibah nang lain, itu namanya neraka ngarannya. Neraka dunia. Jadi ujar sidin, supaya kita tuh salah satu menghindari neraka dunia adalah kita tuh berpuasa. Makanya kalau orang di rumah sakit tuh bila handak operasi, puasa dahulu. Artinya puasa tuh menghindari segala macam penyakit. Penyakit itu adalah neraka, neraka dunia. Terlalu banyak makan jadi penyakit jua. Artinya kada terhindar dari neraka. Nah, jadi banyaki berpuasa, mudahan kita kawa puasa lah. Munnya kawa Senin atau Kamis atau kaya puasa Nabi Daud. Puasa Nabi Daud itu bahalat ari. Sehari puasa, sehari kada, sehari puasa, sehari kada. Itu puasa Nabi Daud. Atau puasa Senin Kamis, atau puasa hidup sehari, hidup 13, 14, 15, kena hidup 30, hidup sehari. Bila banyak puasa itu insya Allah semakin sehat seperti itu. Ini hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ما لم يحرقه، قيل، selama tidak membakar akan dia. Nah, dikatakan sahabat, وما يحرقه، apa yang membakar akan dia? قال، jar Rasulullah, بكذبة أو بغيبة. Yang membakar, yang menghanguskan nilai puasa itu adalah dengan berdusta dan dengan gibah. Nah, jadi puasa kita tuh bisa hangus. Arti hangus tuh nihil, Parasa kita baisi pahala, padahal kada. Nah, napa nang menghilangkan itu? Yaitu dengan gibah dan berdusta. Urangnya puasa tapi bepandir berdusta. Bekisah pina lucu padahal dusta. Misalnya lah, bepandir pina mantap, kalinya isinya dusta. Padahal puasa. Nah, maka puasanya itu adalah kadada nilainya. Maka bila kita ini kadada nilainya, lapah menggawi, kita tuh mambil upah begawi, mambil upah betanam kah, mambil upah apakah. Imbah tuntung habis sehari, upahnya kada bayari urang, apa habar? Lapah wara kalo. Kaya itu jua puasa. Nah, itu namanya dibakar hangus oleh dusta dan ghibah. Artinya puasa yang membentengi dari api neraka itu di antaranya adalah selama berpuasanya tidak berdusta dan kada ghibah. Itu di antara khasiat puasa. الباب الرابع عشر في فضيلة الفرائض. Di bab yang ke-14 nanti, ujar sidin, isinya adalah tentang kelebihan, keutamaan segala yang fardu. Segala yang fardu. من الصلاة, di antara segala sembahyang, artinya keutamaan sembahyang fardu, وغيرها, dan yang lain daripada yang fardu. قال عبد الله الصحابي ابن غسان. Berkata Abdullah As-Sahabi, beliau adalah anak Ghasan. في جواب سؤال منينا ابن عبد المسيح الراهب, tentang menjawab pertanyaan Muninan, anak Masih. Dia adalah seorang pendeta. قال, ia berkata, قال نبينا صلى الله عليه وسلم, bersabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, الصلاة صلة بين العبد وربه. Sembahyang itu adalah hubungan antara hamba dengan Tuhannya. Jadi bila kita tuh handak saling berhubungan dengan Allah tuh sering-sering sembahyang. Jadi sembahyang tuh ikatan, ada semacam kebersamaan dengan Allah Ta'ala. Maka urang tuh bila sering bersama dengan seseorang itu nyaman. Nah, jadi hamba dengan Tuhannya itu yang mendekatkannya itu adalah dengan sembahyang. Nah, kaya kita tuh lah patuh banar lawan kawan. Karena rancak takumpul di manakah patuhnya tuh. Suatu saat ada perlu nyaman. Handak behutang duit kah? Ya kalo tuh leh, handak urusan apakah karena patuh. Nah, nang mematuhinya tuh apa? Kadang-kadang usaha dan pekerjaannya lalu sama. Nah, kaya itu jua urang ini dengan Allah Ta'ala, supaya urang ini selalu terhubung dengan Allah, salah satu sarananya itu adalah sembahyang. Semakin rajin sembahyang, dia semakin patuh, semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bila dengan Allah Ta'ala itu sudah terhubung dan dekat dengan Allah Ta'ala itu, apa saja kabul baginya. Di antaranya adalah فيها إجابة الدعاء. Di dalam sembahyang itu dikabulkan segala doa. Jadi berdoa itu segera kabul. Doanya tuh waktu sembahyang. Apalagi berdoanya itu waktu sujud terakhir. Doa situ. Biar di dalam hati aja, Allah Ta'ala Maha Tahu doa apakah. Cuma jangan bepander bahasa Indonesia. Kalau pangaran sambil sujud, "Ya Allah, ulun handak kawin." Misalnya nih, tapi bahasa Indonesia, batal sembahyangnya. Tapi kalau dalam hati, kada apa-apa, boleh. Menangis dalam hati boleh, berdoa. Tapi kalau menangis waktu sembahyang babunyi, batal sembahyangnya. Kalau pang kahusuan sembahyang, waktu sujud menangis, nah, ya Allah, sisigan misalnya, tuh bah batal sembahyangnya. Jadi ada jua aturannya adalah selebihnya kada apa-apa. Berdoa aja waktu sujud terakhir. Makanya jar guru bahari ada, bila kita tuh ada satu hajat yang penting nang kita berharap banar, maka jar sidin, berdoalah waktu sembahyang. Kaya apa berdoa waktu sembahyang? Sering-seringlah, ujar sidin, sembahyang hajat. Saban malam tu sering-sering sembahyang hajat. Setiap malam sembahyang hajat, setiap malam sembahyang hajat. Kada usah banyak-banyak doanya. Ayatnya cukup qul ya dan qul huwallah. Di sujud terakhir berdoa. Napa hajat kita? Handak lulus jadi pegawai misalnya nih, tes ujian nih. Sujud terakhir, ya Allah, lulusakan ulun, ya Allah, jadi pegawai. Ulun haja sorangan. Kaitu nah, ulun haja sorangan. Pian ya Allah Maha Kuasa. Pian Maha segala-galanya. Kada mungkin pian kada kawa melulusakan ulun. Nah, misalnya tuh, itu dalam hati. Cuma jangan takaluar, mun takaluar bahiri urang. Aku kada didoakan kah? Kan doanya aku haja sorangan. Nah, kaitu bahari Guru Sukri Unus melajari. Jar sidin nyawa nang ai, jar sidin bila ada hajat, sambahyang hajat saban malam. Doanya tu jar sidin bila nyawa ni jar sidin kalau urang pondokan bila handak alim jar sidin doanya, ya Allah, alimakan ulun. Ulun ja sorangan ya Allah alimakan nah. Kada mungkin pian kada kawa. Pian memberi makan makhluk di dunia ni berapa juta kuasa, apalagi maalimakan ulun haja. Nah, kada mungkin pian kada kawa, ulun yakin. Alimakan ulun ya Allah. Itu di dalam sujud terakhir itu doa. Itu makbul karena waktu sujud tuh kita dekat dengan Allah Ta'ala. Kan orang sujud tuh merendahkan diri, menghinakan diri dengan Allah. Orang minta tuh harus merendahkan diri lah. Bila meminta tuh congkak, orang kada akan beri, ya lah. Nah, kaitu juga dengan Allah Ta'ala. Waktu sujud itu kita sudah merendahkan diri serendah-rendahnya. Itu kabul doa. Wa qabulil a'mal, dan diterima segala amal orang sembahyang. Wa barakatun fir rizqi, dan memberi berkah pada rezeki. Urang nang penyembahyang tu rezeki bebarakat. Biar duitnya banyak, tapi penyembahyang bebarakat. Maksudnya apa? Nang banyak tu kada habis. Ya kan banyak aja orang bisi rezeki tu secara akal tu kada mungkin habis setahun, ibarat bahuma tuh. Kada mungkin habis setahun dimakan. Bila inya kada bebarakat, habis kada sampai setahun habis tuh, itu menandakan kada bebarakat harta kita. Tapi kalau namanya bebarakat, biar sedikit, secara akal kada cukup, tapi cukup ha, belum mengatam jar, belum habis lagi dalam kindai, datang sudah, belum habis dalam kindai, datang, itu namanya rezeki bebarakah. Nah, jadi barakah pada rezeki itu di dalam sembahyang. Bila rajin penyembahyang, apalagi subuh nih lah. Supaya rezeki kita bebarakat itu subuh ni jangan malandau. Bila subuh tu malandau, ya tu rezeki kita kada bebarakat. Makanya jua orang bahari tu bukan guguyunan tu lah. Bila malandau aja rezeki dipatok ayam. Itu bujuran orang bahari. Kita lu jadi guguyunan. Itu bujuran orang bahari tu. Barakah rezeki tu dah bangun sungsung. Lihat di Cina tu, nya Cina tu subuh gin bangun sudah. Han, tu Cina nya. Belum nang kadap ari tutup dah inya bejualan. Ada kita subuh sungsung naik ke rumah landung. Kenyataannya ya sugih Cina jua masih. Nah, seperti itu. Itu barakah dalam rezeki jar sidin. Warahatun fil abdan, dan kesenangan pada badan. Urang rajin penyembahyang itu tenang pikirannya, tenang badannya, kadada putungan gelisah tu kadada. Itu jar orang penyembahyang tu tenang penampilan, dilihat gin nyaman dilihat, kadada pina putungan pina pusang. Bila orang tu panyambahyang, ujar urang bahari basari lah, basari. Nang tulak haji kah, tulak umrah kah, ada lah ya tak. Tulak ka Makkah rajin baibadah di sana, buliknya tu basari jar urang bahari tah. Kada nang badiam di gedung wara tah. Buliknya tu ya nang kada beinguh. Kada beinguh. Nah, nya tu di amal kita tu. Nang tumbuh di awak kita ni amal kita, perbuatan kita. Jar urang kampung bahari basari ngarannya tu lah. Bacahaya. Wasitrun bainahu wa bainan nar, dan melindungi antaranya dan di antara api neraka. Bila orang tu penyembahyang tu dia terlindung darinya dan antara api neraka. Wasiqalun fil mizan, dan memberatkan di dalam timbangan. Inya kena di hari akhirat kita ni ditimbang nah. Nang baik, nang buruk. Nah, betimbang ukur. Bila banyak nang baik, salamat, kada singgah di neraka, langsung ke surga. Tapi bila banyak nang kada baik, ka neraka dulu singgah, birisakan tagarnya, habis tagarnya hanyar masuk ke dalam surga. Itu timbang. Jadi amal kita ini ditimbang. Makanya ujar Sayyidina Umar radhiyallahu an, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Hitunglah dirimu dahulu sebelum kamu nanti dihitung oleh orang lain. Jadi kita sehari 24 jam tuh kita hitung. Dalam 24 jam ini kita banyak nang baik kah, banyak nang buruk kah? Itu kita menghitung umur kita nih sehari 24 jam itu dulu. Bila banyak nang baik, insya Allah banyak barat timbangan kita nang baiknya. Tapi bila banyak nang kada baik, nah betul barat nang kejahatan kena. Jadi sehari aja kita menghitung. Mulai bisukan nih, basembahyang subuh sampai tengah hari, napa nang kita gawi? Ibadah kah kada kah? Nah, matahari sampai asar, tafakur banyak nang baik kah, banyak nang kada kah? Cuma perlu kita ingat, nang ngaran ibadah tu kada mesti Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahumma shalli ala Muhammad. Tidak mesti. Ibadah tu kan dua. Ada ibadah mahdah, ada ibadah ghairu mahdah. Ibadah mahdah itu ibadah yang ada waktunya, ada rukunnya, ada tata caranya. Sembahyang, puasa, baca salawat, baca dalail itu ibadah mahdah ngarannya. Ada ibadah nang ghairu mahdah, kadada rukun, kadada waktu, kadada ketentuan. Seperti kita berusaha. Bila kita niatnya untuk kebaikan itu ibadah. Mulai bisukan turun pada rumah, napa gawian kita? Nang mana ka kantor, pulpen nang dibawa, nang mana ka pahumaan, parang nang dibawa, tajak, nang mana ka pasar, dagangan nang dibawa. Niat mulai rumah, baik usaha tu apa? Nah, bila niatnya berusaha, niatnya usaha itu gasan memberi rezeki gasan anak, gasan dan untuk kebaikan dan lain sebagainya, gasan menabung, gasan tulak haji, tulak umrah dan lain sebagainya, maka selama kita di pekerjaan itu kita tuh dinilai ibadah oleh Allah Ta'ala. Dibanding kita duduk menghadapi TV mantara toh, tergantung TV yang ditonton. Apalagi duduk mana aja nih, maalih bigi. Apa tuh maalih bigi? Kaya becatur misalnya kan. Tuh mantara tuh jadi pahala apa kadanya. Apalagi nang lainnya. Nah, tergantung keseharian kita. Nah, jadi kita menghitung tuh sehari itu 24 jam tuh banyak nang ibadah kah, banyak nang kada. Bila sehari itu banyak ibadah, isuk banyak ibadah, isuk banyak ibadah, kali umur kita, otomatis maka banyak ibadah seperti itu. Menghitungnya tuh seperti itu. Nah, jadi sembahyang itu memberati timbangan. Maksud memberati itu kayak ini. Misalnya timbangan kita tuh sama, timbangan kita tuh sama, maka ketika sama itu kelebihan kita rajin itu yang memberati. Karena Rasulullah melihat si Pulan bin si Pulan sedang ditimbang, ternyata takarannya sama, ka neraka ka surga kan ya. Nah, Rasulullah kita melihat nih umatku, pacul sidin surban, timbai sidin, lalu sidin memberatiakan. Nah, kayak itu tuh. Kenapa? Oh, ini jar Rasulullah orangnya rajin, rajin penyembahyang. Nah, itu kelebihannya tuh. Dan wajawazun ala sirat. Orang penyembahyang itu nanti lulus, berhasil menyeberang di titian siratal mustaqim. Dan berhasilnya itu dengan selamat. Banyak orang berhasil tapi kada selamat. Arti kada selamat, misalnya orang dari Tamban nak ke Banjar, nauzubillah, contoh lah. Sampai jua ke Banjar, tapi kada selamat. Apa kada selamatnya? Di tengah jalan rabah. Sampai jua ke Banjar akhirnya nih, cuma di tengah jalan rabah sekali ada. Itu namanya perjalanan kada selamat. Kalau nang selamat nih mulai Tamban misalnya handak ke Banjar, sepanjang jalan nih kadada apa-apa nang menghalangi. Nah, itu namanya selamat. Kayak itu jua orang ke surga. Mulai padang mahsyar menyeberang ke surga, di tengah ini neraka. Sepanjang jalan ini selamat, kadada apa-apa. Kalau pang kena di tengah jalan ini tatamu malaikat Jabaniyah, gugur lu ke neraka setumat hanya ke surga, kada. Ini langsung dari kubur, bahkan mahsyar kada melihat, langsung menyeberang ke ke dalam surga, sampai dihitung amal pun dia kada tahu. Ini namanya orang nang mati bighairi hisab. Orang nang meninggal kadada dihisab. Bangun dari kubur langsung ke surga, kada tahu di mahsyar, kada tahu di timbangan, kada tahu dihisab, kada tahu matahari nang sejengkal itu kada tahu. Nah, ini keutamaan orang nang rajin sembahyang, apalagi sembahyang di awal waktu seperti itu. Nah, itu namanya selamat. Wa miftahul jannah, dan menjadi kunci surga. Menjadi kunci surga. Jadi sembahyang itu kunci surga. Bila kada sembahyang kada kebuka surga, kuncinya kadada. Nah, sampai ke muara, ke surga muaranya, tapi kada kawa masuk. Napa habar? Sama ai bohong. Kaya kita tuh bulik saruan. Handak naik ke rumah, kuncinya kadada. Guring di ambin nah. Ya kanyamukan jua istilahnya itulah. Jadi sembahyang itu kunci surga. Summa qala Abdullah, kemudian berkata Abdullah, wassalatu jami'atun li jami'it ta'at. Sembahyang itu mengumpulkan bagi sekalian taat. Jadi dalam sembahyang itu terkumpul semua ibadah. Makanya sembahyang ini penentu. Dalam sebuah hadis Rasulullah yang lain, "Idza salahat qubilat sairu amali, idza fasadat ruddat sairu amali." Bila sembahyang kita ini rusak, amal kita nang lain tu kada diterima Allah Ta'ala. Tapi bila sembahyang ini kita baik, sempurna, amalan-amalan yang lain tu diterima oleh Allah Ta'ala. Kalau boleh diibaratkan tu sama orang razia, nang pamulaan dicari polisi tu SIM kalo. Nah, ketika polisi razia adalah SIM. Ada, ungkai. Terus jarnya. Walaupun kada tabawa STNK, walaupun sepeda motornya kada besepion, walaupun sepeda motornya kada bepintil, kelengkapan nang lain kurang. Tapi kalau nang dicari utama SIM ada, yang lain lewat. Kaya itu jua kena di padang mahsyar nang kita handak dihitung nih, handak dihisab nih. Pamulaan nang diperiksa Allah Ta'ala, nang disuruh Allah Ta'ala diperiksa kepada malaikat itu adalah sembahyang kita. Bila sembahyang tu sempurna, diterima nang lain. Puasa pina kada tapi nang anu banar, nang khusyuk-khusyuknya diterima. Haji kaya itu jua, semuaan zakat kaya itu jua. Biar kurang ikhlas sedikit diterima, asalkan sembahyang sempurna. Tapi bila sembahyang itu kada sempurna, yang lain juga ditolak oleh Allah Ta'ala. Makanya sembahyang itu mengumpul dalam semua taat. Famin jumlatiha, maka di antara jumlahnya, ujar sidin, di dalam sembahyang tu adalah ada al-jihadu. Di dalam sembahyang tu ada jihad. Sama orang berperang jihadnya ada. Apanya jihadnya? Fa innal musalli yujahidu aduwina atau aduwaini lah, yujahidu aduwaini. Nah, tasniyah tu ada taukidnya di sebelah. Orang yang sembahyang itu dia berjihad, berperang, memerangi dua musuhnya. Orang sembahyang itu dia berperang, yang diperang itu musuhnya. Siapa musuhnya? Ada dua. Nafsahu wasyaitana, nafsunya dan syaitan. Kita sembahyang tu kita memerangi nafsu. Contohnya subuh, masih akan mata ngantuk banar, apalagi malam tadi jam 2-nya kalambu. Ya kalau lah jam 2-nya naik subuh, setengah 5 bangun sudah ya, masih akan nafsu, kada dapat bangun kita. Nah, kita kawa malawani nafsu itu namanya kita tuh berjihad, berjuang di jalan Allah. Makanya orang sembahyang tuh ada nilai pahala jihad. Nah, wasyaitan, dan syaitan, nafsunya dan syaitan, bisikan syaitan. Jar syaitan kada usah, ya ta. Nah, itu satu. Fafis shalah as-saumu, di dalam sembahyang juga ada puasa. Di dalam sembahyang juga ada puasa. Apanya? Fa innal musalli la yakulu wa la yashrabu. Bahwasanya orang sembahyang itu tidak makan dan tidak minum. Ya lah. Amun makan minum tu kanakan. Dan batal. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kayanya kaluar anu satrup di gigi. Gigi beluang, bakas minum satrup handak sembahyang tadi, tatinggal satitik di lubang gigi, manis, ditaguk, nah maka batallah sembahyangnya. Atau rahat sembahyang kaluar nasi sabigi, beinguh nasi guring, ditaguk jua, maka batallah sembahyangnya. Nah, makanya oleh karena itu puasa, apa, sembahyang itu ada puasanya. Bilanya kaluar nasi jangan ditaguk, kaluarakan. Mun banyu pang kayapa kaluarakan, diludahakan. Kada kawa meludahakan, taguk, batal, baasa bausali. Baasa bausali, sembahyang ja nang batal, udunya kada. Nah, kalau wayah sembahyang, apalagi bulan puasa tu lah, nang nyata banar bisa karasan tu bulan puasa. Kenapa parak banar antara babuka lawan sembahyang tu, bilang bamantara banar. Apalagi babuka di puasa bajamaah di masigit. Rahat nang makan minum, bang sudah. Bakukumur, babaya sampat sakali dua, kada hilang lagi di gigi nih. Kurma dan sebagainya, harus sembahyang karasaan. Nah, tataguk, batal sembahyang kita, biasa itu. Nah, jadi sembahyang tuh kada makan, kada minum, berarti ada puasa. Wa zadat ala siyam bi munajati rabbih, dan menambah atas puasa di sana adalah dengan munajah kepada Tuhannya, berdoa kepada Tuhannya. Waktu sembahyang nyaman, kalau berdoa waktu sembahyang tuh paling nyaman berdoa lawan Allah Ta'ala. Wa fi sholati al hajju. Nah, di dalam sembahyang juga ada haji. Ada nilai ibadah hajinya. Di mana? Huwal qasdu ila baitillah. Ketika sembahyang itu dia mengkasad dirinya menghadap Baitullah. Ya kan? Orang bahaji mah ada Baitullah kala. Nah, kita sembahyang kita jua ketika duduk ini hati kita tuh mantapkan, arahkan ke Baitullah. Makanya nang untung nang orang rancak ke Makkah nih. Lawan Baitullah tuh ingat buku-bukuannya. Baitullah nih kayak ini segi ampat, di sini ada anunya, di sini ada amasnya. Jadi waktu sembahyang tuh terbayang Baitullah. Nang kita nang belum suah nih gambarnya narai dahulu membayangkan Baitullah. Kan jadi makanya orang sembahyang tuh di situ ada hajinya, ada menghadap Baitullah. Makanya sajadah orang bahari itu kalau gambar Ka'bah kalau tuh lah. Ada sajadah ini gambar masigit lah. Bahari gambar Ka'bah itu maksudnya supaya ketika sembahyang tuh kita menghadirkan Baitullah. Itu maksudnya kayak itu nah. Jadi gambar Ka'bah. Itu kelebihan orang yang bersembahyang, ada hajinya. Wal musalli qasada rabbal baiti, juga orang yang sembahyang itu menuju Tuhannya nang memiliki rumah Baitullah itu. Wa zadat alal haji bi qurbihi min malakuti rabbih, dan ditambahkan atas orang berhaji itu dengan dekatnya daripada kerajaan Tuhannya. Ketika kita sembahyang tuh kita rasa dekat dengan Allah yang Maha Besar. Makanya orang sembahyang tuh kada boleh cangang ke atas. Bila cangang ke atas tuh kita tuh seolah-olah sombong. Kita tuh harus tawadu, kita hadir di hadapan Raja nang Maha Besar. Kita tuh bila di hadapan orang besar wanilah mencangangi muha sidin. Kada wani kalo, tunduk kena salaman. Kada mencangangi muha sidin karena nang di hadapan kita nih orangnya maha besar. Kaitu juga orang sembahyang, bila kita tuh rasa di hadapan Allah yang maha besar, kita tuh kada wani cangang ke atas, pasti yang menunduk. Nah, kita perasaan kita Allah Ta'ala di hadapan kita. Bila sembahyang tuh mata ke muka nasik atau mata ke atas, berarti kita tuh belum lagi menghadirkan Allah Maha Besar. Buktinya wani cagat, wani mencangangi nang maha besar, kita besar jua. Nah, seperti itu. Makanya kita tuh harus betunduk supaya kita merendahkan diri. Wa qala Nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, jami'ul muftaradat iftaradahallahu ta'ala fil ardi. Sekalian yang diwajibkan Allah Ta'ala itu, sekalian segala yang wajib, iftaradahallahu ta'ala fil ardi, Allah wajibkan di permukaan bumi. Sembah, puasa, Allah mewajibkan di bumi. Zakat di bumi, bakti lawan kuitan di bumi, segala perintah nang wajib itu di bumi. Jaka ibarat itu keputusan parlu wajib, ketika memutuskan itu tempatnya itu di bumi. Illa sholata, kecuali sembahyang. Fa innallaha ta'ala iftaradaha fis sama, bahwasanya Allah Ta'ala mewajibkan sembahyang itu di langit. Nah, kecuali sembahyang. Sembahyang ini kewajiban perintah wajibnya itu di langit. Yaitu nang kita nang bulan Mi'raj di atas sejarahnya tuh mengambil perintah wajib sembahyang. Kalau yang lainnya tuh di bumi. Paripurnanya, paripurnanya dan keputusan mewajibkan kewajiban itu di bumi. Zakat, bahaji, baumrah, bakti lawan kuitan, dan lain sebagainya itu di bumi, kecuali sembahyang itu di langit Allah mewajibkannya. Itu bukan kadada apa-apa, itu ada maksud dan tujuan semuanya. Hadirin jamaah rahimakumullah. Demikian, summa qala wa ma'na raf'ul aidi fis shalah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat lawan kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita semua, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang cinta kepada ilmu, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita husnul khatimah ala tilka niyah wa qalbin salih ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين، آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا. اللهم انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. نستودعك ما علمتنا. فاردده إلينا حاجتنا إليه. فاردده إلينا حاجتنا إليه. فاردده إلينا حاجتنا إليه. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.